First of all, I am so blessed to be living here. I came from City Church, and the Lord led me, first of all, from knowing Dr. Lau. Maybe put closer your mouth. Yeah. Okay. From knowing Dr. Lau and being a physician, and then the Lord just kind of drawing me here, and I feel. I translate. Yeah. Okay. Sorry. I'm sorry. So ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้านำดิฉันมาที่โบสถ์นี้ดิฉันมาจากอีกคริสตจักรหนึ่งแล้วก็คุณหมอวรุณเป็นแพทย์ของเป็นนายแพทย์ของข้าพเจ้า So I feel like family. แล้วเมื่อมาที่โบสถ์นี้ก็รู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวพระเจ้านำมาที่นี่เหมือนครอบครัว So I wanted to share God's healing touch. อยากจะแบ่งปันประสบการณ์ถึงการที่พระเจ้าแตะข้าพเจ้าและรักษาโรคข้าพเจ้า And the different ways that He can heal. แน่นอนมีหลายวิธีที่พระเจ้ารักษาคน 3 years ago, I was diagnosed with arthritis. เมื่อ3 ปีที่แล้วถูกได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นกระดูกที่คอนั้นมันมีแคลเซียมไปอยู่ที่คอ And my doctor referred me to Dr. Lau, and one of his comments was, he's a pastor. And he said, I don't know what he does, but he said, I've referred him patients. แล้วเสร็จแล้วหมอของข้าพเจ้าก็ส่งข้าพเจ้ามาหาคุณหมอวรุณบอกว่าเขาไม่ใช่เป็นหมออย่างเดียวแต่เขาเป็นศิษย์พิบาลด้วย And he said, I don't know what he does, but he said, I just am kind of wondering what he does with his patients. แล้วก็บอกว่าไม่รู้คุณหมอเขาทำอะไรกับคนไข้แต่รู้อย่างว่าเขาเป็นคริสเตียน So I was told that I needed surgery, and แล้วดิฉันก็ได้รับคำบอกจากคุณหมอว่าต้องผ่าตัด It was difficult to take. Yet I was having pain, but yet I didn't think I did. I thought I'd take care of it. แต่ข้าพเจ้าก็มีความปวดที่คอที่แขนก็รู้ว่าจะต้องเข้าผ่าตัดเพื่อที่จะแก้ปัญหา So one day at church, at City Church, one of my friends said, "Why don't you talk to one of our pastors and ask for prayer?" แล้วข้าพเจ้าไปที่โบสถ์เก่าที่ข้าพเจ้าเคยอยู่ก็บอกเพื่อนบอกว่าให้ไปขอสบอธิษฐานเผื่อสิ And he did. He prayed for me, but we also got into conversation because I thought I wasn't doing something, hearing the Lord and healing me. แล้วหลังจากเข้าอธิษฐานเผื่อก็มีการคุยกันบอกว่าสงสัยข้าพเจ้าไม่ได้ทำบางอย่างมั้งพระเจ้าถึงไม่รักษาโรคข้าพเจ้า So we talked about it, and I said, if we're Christians and this church believes in healing, I don't need it. I don't need surgery. และข้าพเจ้าก็บอกว่าคิดในใจว่าถ้าโบสถ์เราเชื่อเรื่องการรักษาโรคคงไม่ต้องไปผ่าตัดดีกว่าพระเจ้ารักษาข้าพเจ้าได้ And he turned to me and he said, "Wait a minute. What do you mean healing?" He said, "God heals in many, many ways, and there's nothing wrong with going to a doctor." แล้วสบคนนั้นก็บอกว่าพระเจ้ารักษาโรคได้แต่ก็พระเจ้าก็ใช้หมอเหมือนกันไปหาหมอก็ไม่เป็นไร And then he shared with me that he knew Dr. Lau. และสบคนนั้นก็บอกว่ารู้จักอาจารย์หมอวรุณ And he said, "Don't go to anybody else." อย่าไปหาคนอื่นให้ไปหาหมอคนนี้ I said, "I already am." แล้วเขาก็บอกว่าดิฉันไปหาแล้วเรียบร้อยไปเจอหมอคนเดียวกันนี่ล่ะ So I made an appointment and I met him, and right away he came in and he has such a peace. แล้วข้าพเจ้าก็ไปเจอคุณหมอแล้วพอคุณหมอเดินเข้ามาในห้องก็รู้สึกสัมผัสสันติสุขได้ And he sat there and he listened to what my symptoms were. แล้วเขาก็นั่งฟังอาจารย์หมอก็นั่งฟังอาการของข้าพเจ้า And all his response was when I was telling him was, "Oh." แล้วคุณหมอก็แค่บอกว่าอ๋อ So I'm like, okay, is this good or bad when he says, "Oh." เขาไม่แน่ใจว่าความหมายว่าอ๋อหมายความว่าอะไร So it turned out that I did need surgery, and I accepted it. และในที่สุดก็ยอมรับว่าต้องผ่าตัดข้าพเจ้าก็ยอมรับไปผ่าตัด And my first surgery I had was my arthritis was in my neck and my spine,
มีอาการมีปัญหาในกระดูกที่คอก็ต้องผ่าตัดที่กระดูกที่คอ He said there's a new procedure where you go through the neck and it eliminates a lot of pain because you're not going through tendons and แล้วก็คุณหมอก็บอกว่ามีการผ่าตัดแบบใหม่ที่เข้าไปแล้วก็ตัดเอาพวกกระดูกออกที่มันทับเส้นประสาทอยู่ So that's what I had done and it went well และการผ่าตัดก็ผ่านไปด้วยดี And one of the things that he was saying was that your throat might be hard to swallow แล้วหมอก็บอกว่าหมอวรุณก็บอกว่าอาจจะกลืนอาหารลำบากหน่อยเพราะว่าอาจจะมีการบวมในคอ So I remembered that and a couple of days later I got up in the morning and I was trying to take my medication 2 วันต่อมาหลังผ่าตัดพยายามจะทานยา and I couldn't swallow แล้วก็กลืนไม่ได้จริงๆ and I thought well that's normal แล้วก็คิดว่าเป็นเรื่องธรรมดากลืนไม่ได้หลังผ่าตัด and then I tried drinking something and that didn'tแล้วก็ดื่มน้ำก็ดื่มไม่ได้ด้วย so I thought oh it's just my throat is swollen แล้วก็คิดว่าสงสัยคอมันคงบวมข้างใน and then I realized I was having a difficult time breathing แล้วก็รู้สึกว่าหายใจไม่ออกด้วยคราวนี้เริ่มยุ่งแล้ว but I thought I'll just call his office แล้วก็โทรหาออฟฟิศของคุณหมอ and I had called my brother first but he was like 20 miles from he was at a meeting and I thought well he said I'll take you this afternoon แล้วก็โทรหาพี่ชายหรือน้องชายไม่ทราบบอกว่าเขาบอกว่าตอนนี้ยุ่งอยู่เดี๋ยวจะพาไปหาหมอบ่ายนี้ So I have a really sweet close Christian sister and I called her I don't know why I called her but it just like I was dialing it and I told her ข้าพเจ้าก็โทรหาเพื่อนคริสเตียนคนหนึ่งที่เป็นพี่น้องกันในพระคริสต์ I told her what was happening and she said call 911แล้วเขาก็บอกว่าเพื่อนคนนี้ก็บอกว่าให้เรียกรถฉุกเฉินรถหมอฉุกเฉิน So I did and the paramedics came and we're looking at all my medications and what had gone on with surgery and they just said we have to take you to the hospital แล้วพวกคณะที่มาที่บ้านก็บอกว่าอาการไม่ดีต้องไปโรงพยาบาล So I was still like yeah okay he's just going to tell me that it's from the surgery แล้วคิดว่าคุณหมอวรุณคงจะบอกว่านี่เป็นจากการผ่าตัดไม่มีอะไรมาก Well it didn't it turned out that my throat was swollen because of an infection แล้วก็พบว่าเกิดการอักเสบเพราะว่าติดเชื้อในคอถึงได้กลืนไม่ได้หายใจไม่ได้ And he came in he was in the emergency room and แล้วคุณหมอวรุณก็มาที่ห้องฉุกเฉิน He came around the corner and he said this is just a little setback and I thought แล้วคุณหมอก็บอกมันมีปัญหานิดๆหน่อยๆไม่เป็นไร And I'm like going yeah I know I mean I couldn't talk that well and I was like yeah I know it's So anyway, doctors came in and checking me and giving me medication and trying to control my pain. And next thing he said, we have to take you up. A doctor said, we're taking you to ICU because we want to observe you. แล้วเสร็จแล้วหมอก็ให้ยาแล้วก็นำข้าพเจ้าเข้าโรงพยาบาลไปอยู่ในห้องคนไข้อาการหนักเรียกว่า ICU. So it turned out I was there for 4 days. แล้วก็อยู่ที่นั่น4 วัน And he said he was there. I have no memory of that. I was คุณหมอวรุณบอกว่ามาเยี่ยมทุกวันแต่ข้าพเจ้าจำไม่ได้เลยว่ามาเยี่ยม So I was discharged and I came home and it just really took a while for me to heal. และใช้เวลาพอหลังจากกลับบ้านก็ใช้เวลาสักพักนึงกว่าจะหายป่วยใช้เวลาพอสมควรหลายวัน So my surgery that he did worked. I wasn't having any discomfort. ไอ้ส่วนที่ผ่าตัดก็หายดีตอนหลัง And I stopped wearing my brace. แล้วก็หยุดใส่ปลอกคอ And about 2 or 3 months later, 2-3 เดือนต่อมา I was having horrible pain in my neck. อาการปวดก็กลับมาที่คออีกปวดมาก And of course, I'm thinking it's nothing. แล้วข้าพเจ้าคิดว่าคงไม่เป็นอะไรมาก
So I told a friend, and she said, "You better have it checked out." แล้วบอกเพื่อนคริสเตียนเขาบอกว่าต้องกลับไปหาหมออีกควรจะไปดูอีก So I made an appointment to see Dr. Lau again. แล้วก็กลับไปหาคุณหมอวรุณอีกไปดูอาการว่าเป็นยังไง And I think he did another CT scan. แล้วคุณหมอก็สั่งทำ CT scan. And I'm sitting in his office with a friend of mine. I never went alone. I don't know why, but I always had somebody with me. And he came in and he said, "You need surgery." แล้วคุณหมอเดินกลับเข้ามาในห้องก็บอกว่าดู CAT scan แล้วต้องผ่าตัดอีกครั้งหนึ่ง But one of the discs didn't take to the surgery. ปรากฏว่าไอ้ที่ใส่กระดูกเข้าไปมันไม่เชื่อมกันมีปัญหามันแตก So he said, "Do you want to have an injection, a cortisone injection?" And I said, "No." แล้วถามว่าอยากจะฉีดยาก่อนไหมก่อนผ่าตัดข้าพเจ้าบอกไม่เอา So once again I did the surgery and he had to do it in my neck, on the back of my neck. ครั้งนี้ก็ผ่าตัดอีกผ่าตัดข้างหลังคอเข้าไปข้างหลัง And it was really hard. การผ่าตัดนั้นค่อนข้างปวดมากเป็นการผ่าตัดที่ลำบาก And I was asking God why this was happening to me. แล้วข้าพเจ้าก็ถามพระเจ้าว่าทำไมสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นกับข้าพเจ้า And my friends were comforted. They would just เพื่อนคริสเตียนก็มาหนุนใจปลอบประโลมใจข้าพเจ้า encourage me and tell me, that you're so peaceful. And on the inside I'm not, but she said, you're really peaceful. เพื่อนบอกว่าดูคุณสงบดีนะแต่ที่จริงในใจข้าพเจ้าไม่พอใจไม่สบายใจเลย So let's see. I was healing and I was home. I was isolated because I couldn't really go anywhere because of my pain. ข้าพเจ้าไปไหนไม่ได้ก็ต้องอยู่บ้านคนเดียวเหงามากเพราะหลังผ่าตัดเจ็บปวด I was so exhausted. แล้วก็รู้สึกเหนื่อยมากจากการผ่าตัดหลายครั้ง Anyway, after 4 or 5 months, 4-5 เดือนผ่านไป the pain started to go away. การเจ็บปวดก็เริ่มลดลง And it was a lot better. รู้สึกอาการดีขึ้นมาก So I started doing what I usually did. ก็เริ่มกลับไปใช้ชีวิตเป็นปกติเหมือนเดิม And then about 6 months or so afterwards, และ6 เดือนหลังจากการผ่าตัดครั้งสุดท้าย I had like a poking feeling in my neck. แล้วก็รู้สึกว่ามีอะไรมันมาแทงอยู่ที่คออยู่ข้างหลัง So he said, "Yes, that's metal or something that they put in when they do the surgery." แล้วคุณหมอวรุณก็บอกว่านั่นเป็นเหล็กที่ใส่ไว้ข้างหลังที่เชื่อมคอ And it needs to come out. แล้วก็ต้องผ่าตัดอีกเอาเหล็กนั้นออก So that was the third surgery. ก็ผ่าตัดอีกครั้งหนึ่งเป็นที่จริงครั้งที่3ใช่ And that was 6 weeks ago. นั่นเป็นประมาณ6 อาทิตย์ที่แล้ว And as he says, this is a simple procedure. อาจารย์หมอบอกว่าผ่าตัดง่ายๆไม่มีอะไรมาก His assistant said, "I hate when he says that." แล้วผู้ช่วยของผมบอกว่าคุณหมอชอบพูดอย่างนั้นอยู่เสมอว่าผ่าตัดง่ายๆ So I had it done, and he said the muscle would be healing, and I would be better. แล้วคุณหมอก็บอกว่าเดี๋ยวกล้ามเนื้อค่อยๆหายปวดไปเอง So on my last visit, it was only one visit afterwards. แล้วก็กลับไปหาหมออีกครั้งหนึ่งเป็นครั้งสุดท้าย But before I had the third surgery, this is when I came to this church. ข้าพเจ้ามาเยี่ยมคริสตจักรนี้ก่อนผ่าตัดครั้งสุดท้ายครั้งหนึ่ง And I just loved it. I loved ข้าพเจ้าชอบมาคริสตจักรนี้มาก And I had a friend, I just want to share this, that came with me, and she had been with me through my surgeries and all. เพื่อนคนหนึ่งมาร่วมนมัสการที่นี่ด้วยครั้งนั้นและเพื่อนคนนี้ก็อยู่กับข้าพเจ้าตลอดการรักษาการหายโรคครั้งนี้อยู่กับข้าพเจ้าเป็นประจำ And we were singing and worshiping, and she saw Dr. Lau dancing and singing, and she poked me and she goes, "Can you imagine that man actually does surgery?" และเพื่อนก็บอกว่าเห็นอาจารย์หมอวรุณกำลังเต้นหัวเราะยิ้มแย้มนมัสการพระเจ้าบอกเชื่อเลยว่าเนี่ยคุณหมอที่จะผ่าตัดฉัน
So when he came in to see me before my last surgery, I said, "Are you going to sing and dance before we do this?" และพอไปเจอที่คลินิกครั้งสุดท้ายก็ถามว่าคุณหมอจะร้องเพลงนมัสการพระเจ้าและเต้นรำเต้นโลดต่อหน้าฉันไหม And he didn't. เขาไม่ได้ร้องเพลง So a couple of weeks ago, I think it was the third before you went to Germany. About 3-4 weeks ago. I was sitting here, and Dr. Lau asked if there was anybody that he could pray for, and I was sitting there, and I was thinking about something that I just wanted an answer to, and I came up, and he laid hands on me, and that was, it was great, but before everything, I had a precancerous growth on my neck. เมื่อ 3-4 สัปดาห์ที่แล้วมาเยี่ยมที่คริสตจักรที่นี่แล้วคุณหมอวรุณก็วางมือให้แล้วก็เขามีเป็นเหมือนมะเร็งที่มีก้อนเป็นมะเร็งอยู่ที่คางตรงนี้นะฮะในผิวหนัง And my primary doctor froze it and he said it should heal and if it doesn't to see a dermatologist. แล้วคุณหมอก็บอกว่ามันน่าจะหายไปได้แต่ว่าถ้าไม่หายต้องไปหาหมอผิวหนังSo I had my surgery, and it was still my scar was still really itching. แล้วหลังผ่าตัดไอ้แผลมันก็ยังคันอยู่และยังปวดอยู่ So I thought, okay, I'll go see a dermatologist, and I hadn't made an appointment, and so when I came and I was prayed for, I went home, and that evening, I felt in my neck and it was gone. และหลังจากถูกวางมือแล้วไอ้ก้อนมะเร็งนั้นมันก็หายไปจากผิวหนังที่คอ And I even looked in the mirror. แล้วข้าพเจ้าก็มองไปที่กระจกดูตัวเอง Where is it? What happened? ไอ้ก้อนนั้นมันหายไปไหน And I realized that I was healed. That แล้ว the ก็ Holy รู้ว่าพระ Spirit เจ้ารัก touched ษาโรค me. ข้าพเจ้า And I was still having neck pain and through this whole thing, I was just getting irritated because it was not good. I was just หลังผ่าตัด3 ครั้งคอก็ยังเจ็บอยู่ข้าพเจ้าก็รู้สึกมันกวนใจมากที่คอเจ็บ So the next morning, I got up and I was doing some things around the house, and I'm like, I don't have any pain. แล้ววันรุ่งขึ้นหลังจากมาโบสถ์วันอาทิตย์ตื่นขึ้นมาทำอะไรไม่มีอาการปวดอีกต่อไป And I was just praising God. I'm like, wow. I mean, I've never had anything like that in my life. I've never. นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกไม่เคยมีประสบการณ์การรักษาโรคแบบนี้มาก่อนสรรเสริญพระเจ้า And I was telling a friend about it, and she said, God can use doctors. He said, God is the one that created medicine. When he created the world, he created herbs and all that. And he said that he provided knowledge for men to practice. And he can also heal. เพื่อนของข้าพเจ้าก็บอกข้าพเจ้าว่าพระเจ้ายังใช้หมออยู่แต่พระเจ้ายังรักษาโรคได้ด้วยโดยไม่ต้องใช้หมอ So I am just in awe of it. I am just I'm still ข้าพเจ้ายังรู้สึกประทับใจพระเจ้ามากที่ได้มาครอบครัวนี้ครอบครัวของพระเจ้าที่นี่ Thank you so much. Yeah.